Freyja Haraldsdóttir fulltrúi stjórnlagaráði. Þú hélst stefnuræðu á 7. ráðsfundi. Hverjar voru þínar helstu áherslur? Herðu, ég hérna ákvað fjalla sérstaklega um jafnræðisregluna í hérna mannréttindakafla stjórnarskrárinnar sem er sérst í núgildandi stjórnarskrá 65. grein og sérst á fjalla sérstaklega um sérst þá afstöðu mína að það sem ég glæði við teljum upp þá hópar sem vernda ber sérstaklega gegn mismunum og gegn sko mannréttindabrotum. En það að vera svona umdeildar sko skoðunir á hvort það eigi verið að telja upp eða hvort það eigi segja bara allir skulum vera jafnir fyrir lögum punktur. Nú lagði þín nefnd, anefnd, fram tillögur inn í mannréttindakafla stjórnarskrárinnar. Er þessu upptelning þar? Já, hún er þar og við leggjum til að hún verði svona eftir bara allar þær samræður og vangavelt sem við farið gegnum að þá hefur við komast að þeirra lýstuði að bara sagan sýnir okkur og það eru okkur þjóðfélagshópar sem að þarf að bera vernda sérstaklega vegna þess að bara almennlega hefur ekki dugað til að tryggja jafnrétti og hérna og svo hafa líka bara svona alþjóða samfélagið hefur líka viðurkennt að vernda ber sérstaklega ákveðna hópa. Þannig að við ákveðum að taka þá stefnu og gera það. Og hvaða hópar eru það þá aðeinslega sem þeir eru að telja upp? Sko það alltaf var inn í stjórnarskráni, sko það ákveðum alltaf ekki skulum vismið á grundvelli kynja og hérna og þjóðurlisupruna og kynþáttar og svo fram með sem við erum það sem við erum að bæta við með annars sagt, aldur fötlun við erum að bæta við líka stjórnmálskoðana og tengsla við erum að bæta við sagt, já arfgerðar já arfgerð var líka sagt, komin inn og búseta og já og svo kynleif líka. Fyrir geðu, er ekki hætta á því að já, þið gleymið einhverjum hópi? Það er náttúrulega auðvitað, þú veist, og það er náttúrulega það sem að kannski rökin gegn því að fara þessu leið er að hvort það verði ekki bara einhver útundan, en sko svona ákvæði segir alltaf í lokin sko, og þú veist, og vísar í aðra í sambarlegri stöðu. Þannig að sko, allþjóðarsamfélagið hefur skilgreint sérstaklega að þó það sé ekki allir kaldur upp og þá eigi það við um fólk sem er kannski í sambærilegri stöðu. Og svo hefur líka bara verið bent á og sal sýnir það að sko, við byrjum að telja upp ykkur ákveðna hópa en svo breytist það kannski bara með tímanum og þessi upptalning er kannski svolítið bundið við bara raunveruleikan í dag. Og hérna, og það sem er líka jákvætt að er að ákveðnir hópar geta dregið áfram aðra minnihluta hópa í réttindabaráttu. Nú hefur þú verið ötul baráttumanneskja fyrir réttindum fatlaðra. Okay. Hvernig standa þau mál hér á landi í dag? Sko, á Íslandi í dag er réttindastaða fatlaðsfólks alls ekki góð, en hún stendur til bóta. Við undirritum samling Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðsfólks á 2007, en hann er ekki verið fullgildur en þá samlingurinn. En þá er einhvern veginn staðan þannig að það fólk er rauninni óbúslega ofurselt sko, þjónustukerfi sem að hefur verið skapað af bara stjórnvöldum og sko, öðru fólki ófællega fólki en ekki okkur sjálfum. Þannig að við erum mjög aftalega meir enni varandi bara sko, sjálfstætt líf fatlaðsfólks. Mögulega til sjálfsákurinn réttar þáttu ekki samfélaginn svo framvegis. Það er greiðlega mikilvægt að nýkja til dæmis á réttarstöðu fatlaðsfólks í stjórnarskránni. Það er augljóst að þar er hópur sem ekki hefur verið gætt sérstaklega að á Íslandi. Heldurðu ef þetta verður að veruleika að þetta verði í stjórnarskránni, heldurðu að réttindi fatlaðra komi til með að verða meiri og betri? Það sjálfsögur breytir ekki öll og leysir ekki öll. Heimsins vandamál, en það er greiðlega mikilvæg það falla fólk geti ef þetta ákveði fyrir svona inn endanlega að það geti bent á að í stjórnarskrána okkar í grunnlögunum okkar standi að allir skulu njóta jafnréttis og að ekki með brjóta á þessu jafnrétti einvörðungu vegna sko einhverjar líkalegra andlegra skerðingar. Já, þannig ég tel að þetta geti breytt mörgu og líka krafist þess af stjórnvöldum að þeir setu reglugerðir og lög í samræmi við þetta ákveði.